¡Ay, qué linda fogata! Esto me recuerda a las historias de terror que quiero contar. ¿Historias de terror? ¿Y tú cómo sabes? Bueno, básicamente soy un experto. ¿Ah, sí? ¿Y cómo sabes? Bueno, no sé nada de historias de terror. Que alguien cuente. Yo tengo una historia que contar. Bueno, esto empezó hace demasiado tiempo atrás, antes de que la Copa Pistón siquiera comenzara. Había una vez dos corredores que se enamoraron. Eran rivales, pero amistosos. Siempre llegaban en los últimos lugares. Sus patrocinadores los regañaban, pero a ellos no les importaba. Les importaba más el compañerismo. Un día, uno de los dos corredores se corrompió por ganar, que decidió sacar a su compañera fuera de la pista. Compañera, ¿que ahora había corredores masculinos? Sí. Bueno, el caso es que los dos corredores se pelearon demasiado que terminaron muriendo en un accidente. Los dos tuvieron tanta gravedad, tan serio accidente que no volvieron a ser mencionados otra vez. ¡Qué buena historia! Yo tengo una historia que contar. Cuéntenos una de la luz fantasma. ¿No tienes miedo?